Naitongnai cho tani khapni takte bu khokchangno norok na hai ani kotal video malam sogo hengke khapni takte bu khokchang norok kalamani kok no porimani nok khanana ni musugui tok hengke norok kotalangi tongke ani video no nai norok chajak hengke kotalangi tongke subscribe khairdi ke khapni takte bu khokchang tini ang norokni bwskango ani kuno confidence gri ang khoroksa asuk saimanya sia borok no haipano khapni takte bu khokchang ang tini kaisa borok ni message nukha comment nukha blakheno bano kaham no comment khlaikya sini takhuk no ata no blakheno hambai tani kengke tabukni jora rogo sung onek sinani dorkar kahani bagui no ang sia pano ani confidence kri phano ang ani musungtui ang saya bible ni kokno no sai tongo haipana ang blakheno sini takhuk sini atano blakheno hambai tani kengke norok comment khlaimani bagui norok no blakheno hambai ke tini johan swimmani kothoma kaham ora ang poribana ora tam hwnui saka mani jisu borok no hai hwnui saka ang norok no soinu kubi kok sao sumchok khlainai borok bo sumchokni selengsi jisu o sungsarni borok no bini sagiri rok no bo saka jisu borok no hai hwnui saka ang norok no soinu kubi kok sao jisu bini sagiri rok no nasigi tam hwnui saka ang norok no soinu kubi kok sao sumchok khlainai borok bo sumchokni selengsi sumchok khlainai borok hwnkhe bo tamo sumchokni seleng samung hamya khlainai borok hwnkhe bo tamo samung hamya khlainai borok hinjago samung kaham khlainai borok hingkha bo samung kaham khlainai no hinjago hani bagui no khapni takte bu khokchang tini obono nung sumchokni seleng khatiwi tongkha nung kahamni seleng ongui manphaya hani bagui no oro sao nung sumchok khlainai borok khe nung sumchokni seleng no hwnui hinjago phiaba kaham borok hingkha bo tamo bo sumchokni seleng khati manya bo kahamni seleng no ongui tongnai hani bagui no khapni takte bu khokchang ang obono norok no sanani muchungo nung kahamni seleng khlai tongoi nung sumchokni selengo ta thani sumchokni selengse nung kahamni selengo baike phai manai abono se nung wansukti ke khapni takte bu khokchang hingkhe tabukni jorao to blakheno sini borok rok sika haipano simani kwbango phano sung gyano hingkha blakheno kom tamni bagui sung sipano gyano sung asuk kotor khe nukya sung simano so kotor khe nugo hani bagui no chini gyan onek kom sung simano kotor khe nugyawi chini gyano kotor khe nukhankhe chini sak future joto kaham wngnai tei swlaijaknai ke khapni takte bo khokchang chwng gyan kotor ongui thangkha hingkhe chwng sumchok khlaimani no chwng chaya khlaimani no chwng takisa kaham khlai tolang manai o koksi ke kaham khlainai borok bo tebo kaham khlai thangnai hani bagui no ang o kok no sao hani bagui no tini subra jisu o kok no bo
स्राय स्रायके जोंनो साका जोंनो फोरोंका जोंसो दाबो हक फोरोंमानि मते kaham ke tongoi malaya kahani bagino khapangni takte bukhukchong phadi जोंबो kahamni seleng wnglayano sumchokni seleng wngmani slai जों kahamni seleng gobang wnglaikukano hingke asukno jotono no hamlai।